Nagsasalita na. Hindi pa ka nagsasalita. Fiona. Mama, sabi mo, mama. Mama, sige. Mama. Mama. Sige, magsalita na anak. Mama. Mama. Mama, dapat pag ano? Dumating na sila. Pagdating ang customer. Fiona, sabi mo, mama. Na. Mama! Sabi. Na. Bubu! Sabi. Kinet, ano sasabihin mo kay mama mo? Ano? Dali, post ko sa Facebook para mapanood. Ano? Sasabihin mo. Sabi mo, mama. Mama! I miss you. Amo. I miss you. O, papa. Papa! O, Miss you. ano pa? Wala na. Love you, hama. Love you. Matulog na ako. Wala lang ba dun? Oh, Jarel, mama. Jarel! I love you, Mama. I miss you, Mama. Dali na! I love you, Papa. Harap ka na.